y saith bach arall Wel, heb cig yno fo. Wel, gyda cig. Gyda cig wahanol, heb cig o llall. Ie, o'n i'n meddwl defnyddio, os oes rai, be nes i gyda twrci leni, oedd rhewi fe ar ddydd Nadolig. Felly mae yna sawl twba o dwrci dy fi ar ôl, neu llwch chi ddefnyddio QER ar ôl. Neu unrhyw gig gwyn sy'n ar ôl, chi wedi goginio'n barod. Felly ti'n sleisio'r cig a rhewi fo fel awd, ti'n gwneud o'n y chunks i gyd? Na, sleisio fe'n barod, so mae'n dadlaeth yn gynt, a wedyn llwch chi roi fe mewn casrol, neu stir fry, neu unrhyw beth wedyn. Pasta, fi'n gyfer llunau, neu pastai, gyda cennin a madarch ac yn y blaen, so mae'n lot o beth allwch chi'n neud. Rai, fi'n mynd i wneud y dressing i ddechrau gyfer y saladin. Fi wedi gwasgu y limes fan hyn. Mae rhyw 3-4 lime. Mae'n dibynnu, a fi'n mynd i fesur y mas rhyw 4 neu 5 llwy fwrdd, ond newn ni flasu fer y diwedd. Mae'n dibynnu, mae rai limes, gewch chi ddim sydd o gwbl wrth nhw, mae rai limes arall wedi ni yn llawn sydd, felly mae'n dibynnu ar y leim. A wedi ni olew sesame sydd fi fan hyn, cnau hadau sesame. 4 llwy fwrdd o hwnna. So mae yna flasau eitha dwyreiniol fan hyn. Mae'n asian grif fan hyn. A felly holl o wahanol, pryd cynta'n eitha trwm ar gyfer y tywydd o hwn yn rhywbeth bach mwy... Mwy glân. Mae blasu mwy glân. Fi wedi rhoi chili fan hyn, hanner chili, mae'r ein weddol y seis. Neu llech chi ddefnyddio chili flakes, sy'ch chi am, os oes rai rein ydych chi'n pantry. Bach o saws pysgod, fish sauce. Ac yn bod yn ofalus hwnna, does? Mae rai ti fod yn ofalus, dwi'n gormod yn ofalus. Mae rai gormod fatha blasu traed. Ddim wedi blasu traed o blaen ni o. Saws fish? Yndi. O, dwi? Yndi, na sy'n gormod. Mae'n grif. Na, na sy'n Thai green curry, beth felly. Ti'n defnyddio hwnna, sy'n gormod yn efo, dwi'n blasu cweis fo'n neis, ti'n gweld. A wedyn ni'n nifelysu fe wedyn ni. Be maen nhw'n neud yw, maen nhw'n defnyddio y fish sauce yn lle halen y pupur neu dynnau seasoning. Ie, mae'n halen iawn. Ie, hollol. So, chwyrlio, fi wedi melsi fe nawr gyda bach o fel. Chwyrlio hwnna i gyd â'i gilydd. Dyla hwnna fod yn iawn. Fi'n mynd i just flasu fe'n gloi i just checo. O, fi'n ymlaen i flasu hwn hefyd. Mae'n math o beth fydden ni... Bach rhagor fi'n meddwl. Fi'n licio bach o cic y leim yna fe. So, hwnna tro, gwneud ni adael hwnna un ochr. Sy'n bwysig o cwcyn e, blasu fo lot yn ymlaen. Fel na ti'n dysgu pan rhywun yn dysgu beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim yn gweithio. Yn hollol. Mae'n bwysig iawn bod chi'n blasu. Rai, sibwn sy'n fi fan hyn. 4 neu 5 sibwn sy'n. A wedyn, mynd i dorri nhw ar ongl ar gyfer y salad. So, mewn ar una i'r fowlen. Ac wedyn ni'n ychwanegu letys. Mae 'da fi wahanol fath o letys. O romaine, achos mae bach o crunch. Chi'n moyn letys a bach o crunch yna fe. Neu deilen y Chinese leaf i hwnna. Achos be ni'n mynd i wneud, mae hwn eitha... Mae'n rwydd i dorri. Ti'n meddwl, dwi'n cleisio'n rwydd. Bach fel cabbage yno, ydi? Ydi, mae bach fel cabbage, ydi. A mae'n cadw'n dda. Dyw letys cyffredin ddim ar ei orau amser hyn o'r flwyddyn. Mae'r ddau yn yr archfarchnad dwi'n cyffredin, ydi? Odyn. Ydy'n hawdd i gael. Odyn. So fi'n mynd i roi cymysgedd o'r ddau, mae'r aseit yn gweud just hwnna. Fi'n licor ansod bach o wahanol gyda'r letys hyn hefyd. So, just torri fe yn stribedi. A fi'n siŵr bod lot o bobl nawr, fel yn mis Ionawr, ni'n gweud maen nhw'n i drefen, bach o ymdrech, a maen nhw'n siŵr yn meddwl am salad, a falle bod e ddim yn rhywbeth sy'n cyffroi chi. Na, dyw e ddim, rili, dyw amser un o flwyddyn. Na, ond wedyn, fi'n siŵr fydd hwn yn. Gobeithio. A wedyn ni y bean sprouts. O, joio bean sprouts. Bach ansawdd gwahanol. Wedi coginio ni na? Na, fel maen nhw yn amrwd. Be sy'n bwysig gyda bean sprouts, dyn nhw'n para yn hir, ond beth sy'n eisiau chi wneud yw golchi nhw'n dda cyn bod chi'n ychwanegu nhw. Chi gallu gael rai tin, byddwn ni'n argymell nhw ar gyfer salad felly, maen nhw'n iawn i goginio. Rai, fi'n mynd i roi bach o dressing dros hwnna i ddechrau. A wedyn ni'n mynd i ychwanegu'r y QER nawr, fi wedi torri rhan fwyaf fe. A beth sy'n dda beth i hwn hefyd, chi gallu 2 frest o ddyfu ar ôl fan hyn, a mae hwn yn ddigon i 4, felly mae'n ffordd dda o mestyn cig fyd, ti'n gwybod. A just torri fe fel mae fe'n dod, stribedi neu... Ac o'n neud yn noson gynt, a mae'n gynno bach yn barod yn y gwaith, allan, bocs yn bore. Dyna'r peth pwysica fo, os yw'n trio bita'n iach, ydy paratoi ymlaen llaw, de. As mae rhywun gallu meddwl, dwi'n gallu defnyddio cig noson gynt ar gyfer cinio efo salad, mae'n neud y broses o golli pwysau dyna diwrnod yn dipyn haws, dydi? Ydy, yn hollol. Reit, mae gormod o beth ydyn ni'n y fowlen nawr, fi gael troi. Tegan Polan mwy, does? Oes, yn hollol.
Cofiwch, os ydych chi eisiau, fel ni'n sôn yn gynharach heddiw, os ydych chi eisiau unrhyw seitiau ni, mae'r prynhawn da, e-bostiwch ni prynhawn da @tynoplis.com. Gewch chi'r seitiau heddiw mae gennym ni, a heddiw byddai sydd bod dros dy rwyl a nôl mis Rhagfyr. Lle dwch a negas iddyn ni, gewch chi bethau mor gyflym a phosib gen i yma ar y prynhawn da. Roi fe fel na, falle bod gobach. O, ni dda, mae gwneud y blas mor fawr i ti fanna. Os gen ti lot o bobl o draw i bigo ar gwneud bach o salad? Yn hollol, mae'n ffordd da i fwydo lot o bobl. Os gen ti fanna? A mango sydd fi fan hyn, mango fresh. Nawr, chymod, sy'n pawb o mango fresh yn y tŷ, falle amser un o'r flwyddyn, ond chi'n gallu prynu tin o mango neu llwch chi ddal tin o eirin gwlanog, peaches. Mae rheina... Mae jyst ychwanegu bach o liw. Bwysig bod ni'n bita gwahanol liwiau yn diwedd. Hanner munud fach dyn ni'n awr yn erys i ni cael cyfle i flasu nawr cyn ffarwelio. A wedyn ni... Bach o fynt ar y top. Mint ar ei benne, fi jyst torri hwnna weddol fras. A wedyn ni i orffen, mae dy fi cnau a halen fan hyn. Hynny yw salted. Hyfryd. Na ni. O, byddwn ni bendant yn edrych mlaen i fita'r salad na, yn fis Ionawr.